ইয়াতে থাক গাড়ীটো পাৰ্টি থাকিব লগত পাৰ্টি থাকিব Saat kuliah kok, Banglari memang berani. Mana lah, di sini ni lah anda coba. Belang lah pelan. Ya dah itu dulu. Asuna, oi. Lagi tak, tadi tak. Olop ah, 6 manu bilang 6. 6 sana, sobi 6 ah. Sobi 6 ah, halus nak kuri. Sarah. Probal tu, GPS mari ni tu. Mongladisa long athengpi kanghu tum kachipari ding ihuma truck athengpi pen forest asai khetum kenep da. Athengpi kanghu tuma phan khang nangji. Jongsi kanghu tuma phan khang un e pulote clear sing a karbiang long athengpi kivir de japor nang o ilopu karbiang long autonomous councils em pen forest department asai phu ke hoya tuma phan kapin kharateng pen forest asai khietumta amithang asai cheklem si aron re pen athengpi ki jor kanghu tum kachipari ding agari hai hui nepon bom la son thosi thang ni phainar ke barni Dhansiri RF arlo Nagaland border adung athengpi kanghu tum dopu joy pen birta long ACF Bibison Tokbi Protection Range West Division along kido Forester Philip Teron lapen alangli risang hotum pen di phorong so pipen kahlo kilometer truck circuit so se Dhansiri RF ke parlo Mongladisa dung adap thang prilia por kang ho thengpi kar thang tan ihuma truck thekdam long Bangso hot ingnam kar thadabar side to MC driver lapen thengpi kang hotum ke kat era jok nep ingnang don long le datlo Bonta kang hotum kachipari ding number kawi attract arona teng kang sai ke paso dakcha phan Dipu West Division Protection Range Office an Vandadla. Pinpor me ACF Bibison Tokbi Dipu Central Range along nangkedo cheklo John Cap ansi dolang bonta kijum naita humpharu si anbak agari nepsi thengpi kang huatuma phan kapa phere army pachediblai anpin claimlu. Lasi karbiang longar lokedo ingnamrai komasai phu ke hoyatum do anta jongsi ACF Bibison Tokbi ason amithanga sai Cheklem pami pulote thengpi thengprang chekai pho arlong sangti hai hoi kanahok de cha thangna dalam avi Gari kenep ponlong la buson do kasi kopi gari si kenep long la pen kopi athengpi la pen konara adim lo sardar mage bengkonal la ke pone Dhansiri RF arlo la ke adim bang ke Mongladisa la ke pone Dipu pen kilometer pocket rocket doji paso sedet ta theng hai sani tum lan si dori la pen ni tum joy pen information long lo je thengpi agari la pusuli bong amasi la so tengsi ke dam tang eroya prang ta men nili to humnia thengpi la pupen ne pon long lo la hula bangke misi bailama ajo pensin nili to ne pon long s for hilang selo holata la pen ako patumi tamen nili to arning ang san baji ner cap along pensi nang bar lo Dipu office pen itu protection law central range law arms home guard la pen do gawi itu office kaprek tum pen itu coordinate si atim semar si atau e jopang hang tamen ini tum Dhansiri ajo ni tum kiri claim lo nili tum kewang agom long lo mat Cini dan masih alang tum gari bang tu Dhansiri anan chon chikan amasi nilitum pedap baji ho apora lo adap nilitum lapu Dhansiri rija ingnama jo nilitum nang lut lo kiri tar di bom si wang bom sini tu Mongladisa lo gari a hor theglong lo adang abot nilitum theglong lo lasu ateng sini tu ingthum pen pu arlo habira jo ke patu S for hill
athengpi karthang tang bank proxy tak athengpi fresh kipia athengpi bank si karthang tang litum nep long ho asi nilitum la so gari nep konsi ha office pon po office pon pensionitum la nilitum forest manual arul ateng pensionitum sispo tapen hanak gari bangke confiscated kuripola bangke as per rules Nah, mampu tulis laut sini tu, ekdom transfer lah. Laut sini yang baru tu sejauh ni. Mungkin dia. Apa itu dari lama. Roro, kami saka bunak ha. Pani আছে কি? Juga belum malam. Pak kerong sih. Profil lah aku.